Ааспыт биэриилэрбэр Трамп өйдөөх буоллаҕына эрдэ ыһылла кыайбыт-хоппут аатыран хомунуохтаах, тыас хомунуохтаах диэбитим. Киһибит уоту тохтотон кэпсэтиигэ диэн икки нэдиэлэни биэрдэ. Ол эрэн өрөбүллэргэ Пакистаҥҥа 21 чаас устата утары олорон бараннар өрүттэр биир тылга кыайан кэлбэтэхтэр. Америкалар Иран санкцияламмыт харчытын төннөрүөхпүт, санкциялары барытын устуохпут диэннэр манчыыктыы сатаабыттар. Силбэһиигэ киирии-тахсыы көҥүл буоларын кинилэр туруорсаллар. Иран буоллаҕына байытыллыбыт ураныттан аккаастамматах, Хормуз силбэһиитин американецтары кытта бииргэ маныыры ираннар утарбыттар, билиҥҥитэ айааталлаалар ааһар танкердарыттан бу түһээн хомуйа олороллор. Халгыы дьэ хайдах буолуоҕай? Бастатан туран, уоттаах эрий намырыаҕа, ол эрэн Трамп мантан инньэ экономическай блокаданнан Ираны түүйэ сатыахтаах. Хилбэһиттэн тахсар Иран танкердарын уонна били түһээннэрин төлөөбүт дойдулары танкердарын барытын быччаччы тутан ылыах буолан хааналлар. Араб ньиэбин Иран аһарбат силбэһиигэ, онтон Иран ньиэбин Америка блокадалыыр. Оччотугар ньиэп сыаната эмиэ халлааҥҥа харбаһар, аны Трамп Улуу Кытайга ураҕастанар. Кэпсэтиигэ ираннары ыктыннар диэн бу кини маннык быһыыланар. Иран ньиэбин 90 бырыһыанын Кытай атыылаһа олорор эбит. Ити Кытай аан дойдуттан атыылаһар ньиэбин аҕыс гыммыт биирэ, быһа холоон 13 бырыһыан. Арай ньиэптээх Кытай хараабылын холобура Америка хараабыллара кэлэннэр хаба түстүннэр, дьэ иирсээммит өссө дириҥиир чинчилээх. Аны Трамп Ираҥҥа көмөлөһөр дойдуларга 50 бырыһыаннаах түһээн түһэриэм диэн куттуур. Ол эрэн Арассыыйа холобурун ыллахха, санкция да онон-манан тэһэҕэстээх буолар эбит диэххэ, Кытай да итини чыхаал хомпуот диэн сөп. Иккиһинэн, киирсии бу Америка аҥардастыы айаатаабат буолбутун көрдөрөр, бэл НАТО союзниктара көмөлөһө диэн ааттаан кэлбэтилэр. Трамп өһүргэнэн ону өттүгүн тосту түһэ сыста, атаһа-доҕоро Стармердыын атырдьах маһыныы араҕастылар. Оннооҕор кыракый Испаниябыт утары мордьооттуур, турактар баазаларын туран биэрбэтилэр, саудиттар сэриигэ кыттыбатылар. Иран небын бэйэтэ атын маршрутунан Пакистан нөҥүө Кытайга эмиэ атыылыан сөп, юаньҥа, ол аата дуолларбыт ыйааһына кэнэҕэски эмиэ аҕыйыан сөп. Үсүһүнэн, Аҥардастыы халалтаны дьакыйыы эбэтэр бу халлаантан саба түһүү ис тутул бөҕөх буоллаҕына былааһы кыайан түҥнэрбэттэрин көрдөрдө. Ньиэп-гаас хорук тымырын ыга тутан олорор Иран кытаанахтык хардарыа диэннэр бу Америка стратегтара куойаларыгар-маҥкаларыгар оҕустарбатах быһыылаахтар. Таах киирэн аҕыйах хонугунан үлтүһүнньэн тахсыахпыт диэбиттэрэ ол кыаллыбата. Эйэ кэпсэтиитэ даҕаны бу Украина, Россия киэнин курдук аат эрэ харатах куһаҕаҥныыр. Инньэ гынан уһаан эрэллэр. Блокада аны күһүҥҥэ диэри барар чинчилээх. Уонна түмүккэ то этэбин, сэтинньигэ республиканецтар Конгресска кыайтаралларын оҥостон эрэллэр. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.